Y ese cuando vas a empezar a cantar, va a llevar todo lo puedo ya la cantada ya saben que vamos a hacer. Y vamos a ver de ahí a ver qué tal. Cuando ahí hacemos esto, entonces se le pega hasta dar una vuelta. Habíamos ido a un salón que apenas hicieron como un white party para ellos. El salón está grande, está bonito. Yo no sabía de eso. Yo le había preguntado, pero tampoco sabía. Y yo creo los que hacen la comida ahí también lo pueden. Pero hacen comida igual, puedes escoger lo que sea.